Nimo, la gran tormenta del 2013. Aquí ya estuvimos sacando la nieve con los chicos, paleando, hicimos un caminito, pero miren cuánta nieve cayó. Terrible. Nieve, nieve, nieve por todos lados. Miren el coche del vecino, una montaña de nieve. Todo este camino hicimos. Javier está contento. Por aquí ya pasamos antes, un vecino limpiando. Y aquí limpiando adelante. Sí. Sí. A ver, vamos a mostrar aquí adelante cómo está. Permiso. Pero dejen ver, córrete a un costado. Ahí más o menos limpiamos. Ok.